alas 7. Ang saimbong para marita. Si Ron Eno. Mga tugang Webes kitang unyan pizza 8. Kuya mga nagbabagang headline sa lado lokal. 7 estudyante digdi sa syudad ning Naga hinangaan kan sa indang kakaibang imbensyon. Congressman Del Rey Villaparte pinangananing umaw sa sangguniang Panlalawigan. Maintenance sa bulong sa mga may helang duman sa Sorsogon itataong libre. Mga fully vaccinated asin iguananin mga card. Duelo nang makalaog duman sa Camarines Norte. Headline sa lado kan na showbiz. Jeric Rabal asin man na Joey Marquez nagkapaliwanag sa pagiging lamang kan nadakol na mga aki. Yan ang headline sa Tudsendo kan Rice Coffee 14-in-1 + 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14-in-1 + 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Balita alas 7. Ibananta sa lado teknikal, Ferdinand Losada ni Ponsendong lingkod si Ron Enon. Kuya na detalya sinotunta sa lado na o lado lokal. Hinangaan ngunyan ang 7 mga estudyante kan Bicol State College of Applied Science and Technology digdi sa syudad ning Naga. Iyan kinabibilangan ninda Charmaine San Joaquin, Ariel Nopre Jr., Mark Philip Dibila, Veronica Aringo asinman Jessamay Tinoy, Jessamay Corativo asinman Kim Abarientos. Kabalinan sendang thesis advisor na si Bino Santiago. Inumaw ang mga estudyante matapos na madiscover kaniya ang pinagapon na electronic craft operating drone na kung saan napalayog nin Pino. Asin na ini pigatisting na sumpiton nin pesticide an mahiwason na tanuman bilang parte kan na sendang thesis. Biga sabi kan na 7 mga estudyante naisip ninda na magiging kakaibaan sa indang imbensyon na magiging kapakipakinabang lalo na sa mga paraoma na biyong sinasakit sa makalumang sistema sa pag-spray ng pesticide asin na rugado pa ang mga tanom. Sa makalumang sistema ng mga dibumba ang nagsusumpit o kaya man nag-i-spray paluway-lukay na naglalakaw asin man paluway-luway man na nagbubumba tangan ni sanang pinong maitaoan pesticide. Alagad sa pagimangkan pinag-apod na eco-drone o electronic craft operating drone na pinagbilog kan mga estudyante kan electronics engineering kan Bicol State College of Applied Science and Technology. Ugmahon man ang sinambit ng eskwelahan, mulimang kanan sa indang mga estudyante. Nagkapasikat na naman sa nagkaperang beses na. Ang sinambit ng dakulaon na pag-aadal. Ipinagkapresentar ngunyan sa best okay man pigatawanan ng onra bilang best thesis presenter
kanakagin na 2018. As in, pinaggibo naman ang Research and Development category of International Research kan nakagisinang bulan duman sa PUP Manila. Ang sinambit ng eskwelahan ngunyan ang nag-develop nin mga kakian o mga estudyante na mas padagos pang magkanood. Lalo pa na nakapokus ngunyan sa science and technology ang eskwelahan. Ang paggalaog ngunyan sa eskwelahan na pinapadalagang ka na gobyerno, sinasabing mahigpit na halos sa mayo na ning pinagkaiba sa Science High School. Sa oras na ni Kuluntan report, Jess Kamara kan nalibanan, naggapo ng magtauning ayuda sa mga barangay. Ang detalyas maghahali kay Ernie Marpil. Ernie, please come in. Na pinasalamatan ni Kapitan Inday Enciso kan Barangay Busak, si Congressman Elrebilio Purpis, agad si dating konsyal Jess Kamara, kan manoan nilibanan nila sa ayuda ng bagas asin pagkakanipig tao sa mga harong na naka-lockdown sa barangay kan Busak. Apuiras degree, pigpasalamatan man kan sinambit ng kapitana, tabang na ayuda na pagkakan sa good sinagong bagas, nagikan man sa opisina ni Mayor Bernard Brioso sa indan na barangay. Ang barangay Busak nasabi na igwanin mga COVID positive kung pinagbaray na i-lockdown ang mga residensya sa mga personahes na igwa o nagpositibo sa COVID-19. Kung kaya kinaipuhan ang ayuda na pagkakan asin na iba pang kaipuhan, siring ka na bulong asin man mga gamit para sa sinambit na pamilya na nawaran trabaho. Manunutaran ang manuaan kan libanan haros sa Oro Aldaw, may pasaro-saro asin kun minsan tingkong 5. Alagad sa barangay Busak ini ko sinasabi na positive kung kaya pinagmare na ang sinambit ng mga residensya kini i-lockdown asin man pagbawalan na magluwas, pagbawalan man na halit sa luwas na maglaog, dinhuli sa positibo sa COVID-19. 14 dias pa sa irarom ang sinambit ng lockdown sa mga kaharungan. Sagkon na pinagbuot na ka ng munisipyo na sinda paduason, dinhuli graduado na sa lockdown. Yan ang update report sa OKFM TV5 Naga. Ako Sir naman, gusto ko, okay ka. Pinag-anunsyo na ni Governor Chase Escudero kan Sorsogon na sa masunod na bulan may maintenance medicine na ang mga may helang nin diabetes, high blood, maging ang mga bados o kaya man iguanan nin mga dating hilang. Bilang pagkasunod sa lindong kan Universal Healthcare Program, ang probinsya kan Sorsogon ang kainot-inutan na probinsya. Ang manginginabang sa mas mahiwas na serbisyo hulimangkan ang Sorsogon ang magiging pilot area kan Universal Healthcare Program. Ang Universal Healthcare Law sa Republic Act 11223 na kung sain an-author kani si Senator Joseph Victor Ejercito. Na intensyon niyo na mas mapahiwas asin mas mapagayon ang serbisyong medikal sa bilog na nasyon. O mao si Governor Chis Escudero hulimangkan sa iyang lakdang nini. Ug maman si mga may hilang na haloy nang naggagastos nin na dakula hulimangkan sa indang mga maintenance na bulong. Ibapan na detalya sa lado lokal. Pinagsugo kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagimangkan Shellfish Bulletin number 20 na positibo pa sa red tide toxin ang pinakahuring nakuang sample duman sa Milagros, Masbate asin man sa kahiwasan kan Sorsogon Bay. Sigun sa BIPAR, dahil pa pwedeng ibaba ang red tide alert matapos ang tulong magkasunod na sample na delikado pa ining kakanon. Pinagsugo naman sa Philippine National Police asin sa iba pang mga local government unit na nagkukondukta nin checkpoint sa mga border. Kinakaipuan hilingon ang mga tracking kung naghahakot nin tahong asin iba pang mga shellfish. Iyan tangan sinang maiwasan ang anuman na disgrasya hulimangkan hilo na yaon sa laog kang managumon na tahong. 1:500 na ratio kan mga taga-naga
na achieve na kan Naga City Police. Ang detalyes magali kay Hildy La Cruz, please kamen. Sa padagos sa pagdugang kang mga personay kang Naga City PNP, ipinahayag ni Colonel Marlon Catan, ang City Director kang Naga City Police Office, na na-achieve na kan PNP Naga ang 500:1 na ratio kang kada sarong miyembro kang PNP. Matatandaan ka mga nakaaging mga taon na haros limitado pa lang ang mga pinagpapadarang mga kapopulisan kan opisina regional kan na PNP digdi sa Bicol, na notaranduman ang 1:1,000 na ratio sa mga residentes digdi sa Laucan Ciudad din Naga na nag-aasa na maprotehiran ang mga syudadano. Dagdag pa kan City Director na sa pagdugang kan mga miyembro kan PNP na na-destino digdi sa Naga City Police Office, nagbawas man ang mga kriminalidad digdi sa Laucan Ciudad, partikular na ang mga harabunan as di ba pang mga petty crimes. Mientras tanto nakadugang man digdi sa Ciudad ng Naga ang pag-arabutan kan sanggatos ng mga bagong graduar na pulis na nasa proseso kan sa indang field training program asin ini nakadagdag man kan police visibility digdi sa kasentruhan kan Ciudad ng Naga. Oya si Colonel Marlon Catan. Na-achieve na natin yung 1:500 na ratio. Kaya po, for every 500 population, may isa po tayong pulis. At bukod po doon, meron po tayong mga field training program na umiikot, tumutulong sa ating mga organic PNP personnel. Iyan ang naging tingog ni Colonel Marlon Catan, ang City Director ng PNP digdi sa Laog kan Ciudad ng Naga. Action Barita sa OKFM PBN TV5. Ini Mansel de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Sa mga pandetalya sa rado lokal, saro na naman na Bicolano ang pwedeng ibida o kaya man ipagmalaki. Yan pagkatapos na Tubong Lagunoy ang langkaw ngunyan ang ranggo sa pagiging Police Brigadier General sa Philippine National Police. Ang Lagunoyon na si General Ronaldo Rivero Cabral. Si General Cabral Tubong Lagunoy asin aki ni retiradong huwes Alfredo Cabral ang naggapon sa babang ranggo na naghinguha sa kod na magining halangkaw na opisyal kan Philippine National Police. Ang PNP Regional Office pati naman ang PNP Provincial Office ang enot nang nagpaabot ng grabing pagumaw asin man ang bilog na mga taga-partido. Naigwan na naman ning kababayan na nagkaigwan ng halangkaw na posisyon sa Philippine National Police. Security guard gadan kan mabudalanin SUV kan sarong engineer ang detalyes maghahali ki Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Gadan ang sarong security guard kan aksidenteng mahabudala ng tugamaniw kaning motorsiklo sa intersection kan MT Villanueva asin Peña Francia Avenue Naga City alas 10 pagkabanggi. Sa report kan Police Station number 3, pigbisto ang biktima na si Paul Jensen Tubong Nanwa, Igayon Dato, 28 anyos kan Del Rosario, Pili, Camarines Sur. Pasiring ko sa sentro ang biktima kan aksidenteng mabudalan kan sarong Toyota Fortuner na pinagamaneho kan 55 anyos na si Danilo Agapito Idilima, sarong engineer kan San Felipe Ciudad ng Naga. Dinalagan pa mangkuta na sa pabulungan ang biktima alagad ini. Ang pinagdeklarang dead na balikan mga doktor. Nasa kustodiya ng unyan kan Police Station 3 ang suspect, the driver, asin pwedeng mahampang sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Yan ang aksyon barata sa OKFM PBN TV5. Ini si Carlo Baldo sa gusto ko, okay ka. Ipinahayag ni Alcalde Nelson Legacion na ginibuninda ang desisyon na itugot ang walk-in para naman sa A1, A2 asin man na A3. Iyan tangan din sanang makumpleto ang sendang plano na dapat labi sa 1,000 ang mapatudukan ni na Sainobak kadigdi sa syudad ng Naga. Tangan ning maubos tulos ang 5,000 asin liwat na makahagad sa Department of Health na panibagong vaccine na itataw digdi sa Naga. Sinabi kan sugman ni Mayor Legacion na haloy nindang pinag-isipan niyan alagad kinakaipuan na gibuhon sa ibang mga senior citizens sa sinibapang mga nakaschedule na papatudukan. Nagsabi na maabot sinda alagad pagabot ning hapon na madagarabutan.
abo nindang maatraso ang pagpapatudok kung kaya itong mga nasa A1, A2, A3 gabos ninda piga ako sa pagiman nga ni kan walk-in basta magdyan ka sana sa GMR Coliseum bit-bit ang magkakanigong mga requirements. Dapat ika-residente kan na sunod ninaga. O yan malinaw na pahayag kaya ni Mayor Legasyon. Sa experience ta dapat 3 vaccination days. Ang tinutukoy ko po kan Biyernes, Sabado at Lunes. Medyo hababa po si di mga na-notify ta. Actually nasa 1,000 po sina-notify ta kada aldaw. Pero pakadikit po si punta sa GSM Robredo Coliseum para bakunahan. Kaya kasuod narahay ta na mga pudan. As in itinubot na po si walk-in pero para lang po dumaan sa yaon sa grupo kan A1, A2 at A3. Idinagdag pa kan na alkalde na kung igwaman nagtutuyaw sa iya siya minahagad nin dispensa. Na kinakaipuan talagang gibuon niyan lalo pa na nangakuan na city government sa Department of Health na dapat maubos tulos. Ang pangako ninda 5 sagod 7 aldaw dapat tapos na sa sendang pag-aadal. Walat na ning duwang aldaw ang ginigibong vaccination activity kan syudad. Uya liwat si Mayor Legasyon. Ito talagang notice on time duman sa mga targeted vaccine. Pero kung nanonotara na po kaya digdi sa GSM Robredo Coliseum na very low ang turnout, kinakaipuan po kita na mag-adjust. So may mga nagkakaarapektuhan. Naghagad po din dispensaan sa indong lingkod pero sana maintindihan man po na sa partita kung mapupwede magsagibo man in diis na adjustment. Otherwise, sabi Erwin, na ita ma-achieve itong target. Ang urulay with the Department of Health, iyon na sa laog nin dapat nga ni 5 to 6 days from date of receipt of the vaccine matapos na mai-administer si gabos na bakuna. Behind po kita by 1 or 2 days. Ninhuli po nga ni sa nangyari kan Biyernes, Sabado. Supposedly, yan ang paghagad nin dispensa ni Mayor Nelson Legasyon. Mapadapit man sa naging desisyon kan City Hall na akoon si mga mayo sa schedule taganing mataparan tulos na maubos ang baksin o may patudok na sa poskan na subanggi ni Allen Riondanga pamayokan na Sipyo nasa 90% na baksin o kaya 90% kan 5,000 ang naitudok na sa mga taga-naga. Dumang kita sa Camarines Norte may panibagong kasuguan si Attorney Don Colbera sinman Governor Egay Talyado na pwede nang maggalaog sa sendang probinsya di mga tao o mga personang napatudukan na ning 2 beses. Asin na igwana ning card na bot sabihon naka-kumpleto na sindakan bulong o vaccine tanganing sinda makaiwas na o day na matamaan ning grabe kan na COVID virus. Sinabi sa bagong kasuguan na pinalawas kan na sugma kung igwananin card iyan kinakaipon sa nang ipresentar sa mga pulis na nagbabantay sa Tuwaka o Kundayman duman sa may partikan Santa Elena. Kinakaipon sa nang magkaigwanin na koordinasyon sa local government unit maglaog sa website na butsabihon inako sinda kan sa indang banwaan o kay man barangay na sa indang dudumunan. Piga sabi yan kan incident management team tanganing si mga naghahapot na kung si mga fully vaccinated na tinutugutan ng makapagbiyahe asin makalaog sa sendang probinsya. Sa detalyes pa sa lado lokal dahil na nagtukal pa ning ibang bagay sa sesyon kan sanggudapan lalawigan kan na sugma kan mga bukal na kalyado kan na Kapitolyo nakapokus na sa pag-umaw kay Congressman na El Rey Villaparte.
kan nasugma sa sesyon na yaon na mismo si Vice Governor Imelda Papin. Asin ang mga bukal na mga bistadong harani sa Kapitolyo arog ninda Bukal Molo Hernandez, Bukal Angel Naval, Bukal Hausian. Asin iba pa mga board members ang nakapokus sa pagtaoning grabing pag-umaw asin pagdohol nin na komendasyon sa pagimangkan resolusyon na pinag-aprobar sa Sangguniang Panlalawigan. Biga pahayag kaya digdi na kinakaipuan tawanan ning onraan dating gobernador asin ngonyang congressman ulikan na sa iyang mga naginibuhan duman sa Kongreso. Ang paggibunin na pagi na magkaigwanin mga community college sa iba-ibang mga banuan. Pati na ang mga na nakapasar na mga bill ni Congressman na El Rey Villaparte. Haloy si presentasyon ta igwapanin video presentation kan mga sayang naginibo. Ang ibang mga isyo anday na pinag-ulayan tada kapag pokus na sa pagtaon ng grabing pag-umaw sa Congressman kan 2nd District. Sa lalo na kita kan showbiz. Sa showbiz, nagkataon ng special na advice. Ang naduwang dating sikat na artistang sinda Jeric Rabal, asin man Joey Marquez. Ngunyang kaya nauuso na ang family planning, bako lang kan mga artista kundi kan mga Pinoy. Kung bakong minaaki sa naning duwa, nakula na tulo sa lambang pamilya sa makabagong panahon. Alagad may advice sinda Jeric Rabal asin man Joey Marquez kung ano ang bintahe na mas dakol ang aki. Sa mga litratong ipinag-post kan na duwang sikat na artista, si Jeric Rabal ipinahiling niya ang sa iyang 16 na aki. Kadaklan na pati digdi babae na anas na kapag tapos nin pag-aadal. Iba-ibang inaan 16 na yan, alagad gabos iyan na sustintuhan takan panahon na mamayagpag si Jeric Rabal. Igwa pa nga ni siyang pasuban na tibaad sa 16 na yan, igwa talaga siyang bakong aki. Alagad ninhulikan na deklarasyon kan sa indang mga nanay. Dahil na siya nagduwa-duwa o dahil na siya nagpa-DNA test. Basta naugma siya na apodon siyang daddy o kaya man tatay. Kung kaya yan, pinaeskwela niya sa kod na matawanan nin magayon na buhay. Ang resulta, ngunyan medyo laos na si Jeric Rabal, tamayo naman nin mga pelikula. Dahil nagbaguan sa iyang pagbuhay-buhay. Di naog-daog paan na pensyonado o kaya man retired US Navy. Taan na 16 niyang aki na doble ta anas igwaning mabubuot na mga agom. Kung minasweldo kada bulan, may minapahukip nin 2,000, may 3,000, may 5,000. Malata sa sayang kwintada hababaan 100,000 na itinataw sa saya na habo niya man nga ni kuta ng akoon. Halos mayong pinagkaibaan sa indang istorya ni Joey Marquez. Ta si Joey Marquez, haloy man na naging politiko, kung kaya napaeskwilan na gabos na mga aki kay ni. Biga sabi niya na siya, paisi-isi na lang ngunyan. Tagabos na aki niya anas dahil nagtumang sa saya. Asin man nagtataw gabos ning ayuda. Nagkataon ning advice an duwa na kung kaya man sana na buhayon, mas magayon talaga ang mas dakol na mga aki. Yan ang mga nagbabagang informasyon. Kabalinaan Showbiz. Sa kontrol, kabananta Ferdinand Losada, ini po ang sendong lingkod. Si Ron Enon, salamat po kan sendong pagantabay.
National Showbiz Asin Karawang sa Balata alas 7. Balata alas 7. Gusto ko, okay ka. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon,